Ki tētahi atu mātanga tōrangapū ināianei ki a Derek Fox, e whanga mai ana i tō mātou tari i Ahuriri, tēnā rawa atu koe. Kia ora. Te hunga kei a rātou ngā tūru Māori i te wā nei, ki ō whakaaro ka mau tonu i a rātou? Āe, i taku mōhio ka mau tonu. Kāre au i whakaaro pērā i te tuatahi, engari te āhua nei ko ora mai anō te tono a Rāhui Kātene, i taku mōhio ka wikitōria anō ia. Nō reira, kei te whakapono koe ka hoki atu a Hone Harawira ki te Whare Pāremata, engari, he hoa ōna ka whai i tōna whiore, ki ō whakaaro? Me piki rā anō te pōti mōna ki, me kī pea ki te 2%, kei, mā, mā tēnā rā, rānō ka tutuki ia ki te mau i tētahi atu tangata i tana hoa, wahine rānei. Ka pērā ki ō whakaaro, ka piki ake te tautoko ki a ia, he pērā rawa te, te tautoko rānei ki a ia? Kāo, kāre au te kite i tēnā i tēnei wā. Mēnā ka titiro au ki ngā, ngā, ngā tatau, te āhua nei kei raro tonu ia i te 1%. Pēhea a Winitana? Ko koe anō tētahi kua kite noa atu i tēnei tangata e, e whakapiki ana i a ia anō i ngā pungarehu, ka pērā anō ia i tēnei tau? Āe, āe, te āhua nei. Te āhua nei, ā, ka uru mai anō a Winitana, ā, Ā, me kī, mēnā ka mau mai, mēnā ka eke i a ia te 50 paihēneti, ā, ka mau mai tērā pea he toru, he whā pea ōna hoa, ā, e rima rānei ōna hoa ki roto i te Pāremata anō. Hika, kua pau te wā, kua whakaritea ki a tāua, engari e mihi atu ana mātou ki a koe, Derek, tēnā koe. Kia ora. Kāti, ko wai atu hoki i a Kīngi Biddle hei whakahihiko i te wairua ki āna tī hohe mō te wā pōti. Kīngi Biddle, tēnā rawa atu koe, kei a koe te wā. E te iwi, he waiata tāku. Te pōti nui e te iwi kia ita, ko Hone ki Piripi me ko Pita, Hone Harawira me Tiria, Me Rumene mo me Topene ko Whirihia, Ma wai ra te whenua e taurima, Akene pea Ko Winitana, ko tana ra, kei a tatou te mahi ahakoa iti he rahi ki te kore poti mai te Kingi Pata hi rua toru wha, me poti, ae. Koia kei a koe. Kingi Biddle, tēnā rawa atu koe, kia pai hoki ō rā whakatā. Kia ora rā.